Rich, y'all go. They got both of y'all back. Distantsile kui ka 6 tunni selline liider grupp Allapeeter, Lauri, Alan ja Janek. Sellises järjestuses ollakse 32. ringi lõpus ja läbitud saab 8 kilomeetrit ning 85. Indrek Tikvase 44 läbitud ringiga, sama palju ringe Kerti Etkelki läbitud on ainivatub. Kolmandas Jaanika kindlamist maama cirka 3 ringi jäägu. Aga meil on täna siis ka 6 tundi distantsi kaasa löögeid. Neides üks on siis Olle Rõhut, kes vaatame saab üle, mida on täna astunud ultra jooksjate klubisse ultra distantsi läbi ja siis algab 50 kilometrist ja pikema distantsi nii nagu oleks ultra jooksjate. Ma tosin, et me käsime raba heategevusi pole maratonile. Ja kohe ka tema finishid siin näeme ainult tupp. Mitte saatis oli 65. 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